Үтүө киэһэ үүннэ, биһикчээммит биэриитэ саҕаланна. Саҥа үүммүт нэдиэлэ кырачаан көрөөччүлэрбитигэр саҥаттан саҥа үөрүүнү, элбэх умнуллубат түгэннэри бэлэхтээтин. Үтүө киэһэнэн эйэҕэс эҕэрдэ! Кырачаан көрөөччүлэрбит дорооболоруҥ! Барыгытын көх экран иннигэр уруйдуу көрсөбүт. Ньургуйаана, бээчэ, көрүҥүтүй? Оҕо бөҕөтө сүүрэн кэллэ дии. Бары наһаа үөрбүттэр. Эчэ, бээчэ, киэһэ уон чааска оҕо аймах күөх экран иннигэр мустар кэмэ буолар. Оннук Ньургуйаана, бу чааска оҕолор биһикчээн биэриини көрөн баран утуйуохтаахтар буоллаҕа дии. Онтон эн хаска утуйааччыгыный бээчэ? Мин буоллаҕына биһикчээн биэриибит бүппүтүн кэннэ оонньуурдарбын хомуйабын, таҥаспын-саппын сааһылыыбын, тииспин-уоспун суунабын уонна утуйабын. Онтон энээчэ Мин эмиэ эн курдук. Ол эрээри сороҕор бастаан ийэбэр көмөлөһөбүн. Ол туохха ээчэ? Кыра балтыбын утутарга мин киниэхэ ырыа ыллыыбын, оччоҕуна кини истэ-истэ утуйан хаалар. Маладьыастар оҕолор, күннээҕи режимгытын тутуһаргыт олус үчүгэй, онтон ээчэ ийэҕэр көмөлөһөрүн хайҕабыллаах. Ньургуйаана, Биһиги Бээчэлиин бүгүн кэһиилээх кэллибит. Уай! Туох? Биһиги былырыын Күнчээн төрөөбүт күнүгэр Ээчэлиин ырыалаабыппыт дии. Ол ырыабытын бүгүн толоруохпутун олус баҕарабыт. Тоҕо үчүгэйэй? Чэрэ оҕолор, бары болҕойон олорон истиэҕиҥ эрэ. Күөх экран нөҥүө олорор кырачаан доҕотторбут биһигини кытта тэҥҥэ ыллаһын. Ырыабыт аата «Каравай, каравай». Бэчэ, бэлэмҥин дуо? Мин бэлэммин. Биир, икки, үс. Күнчэн төрөөбүт күнүгэр бэриэги буһарбыппыт, бу маннык улахан, бу маннык кэтит, бу маннык уһун, бу маннык кырачаан, каравай, каравай, таптаабыккын таалый. Уай! Наһаа үчүгэй ырыа дии. Оҕолор, онтон эһиги ээчэлээх бээчэни кытта ылластыгыт дуу? Оҕолор, бу ырыаны биһиги хаһан ыллааччыбытый? Ээ, биһиги бу ырыаны оҕо көмүскэлин күнүгэр бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр Ленин болуоссатыгар бырааһынньыкка ыллааччыбыт дии. Саамай сөп! Быйыл эмиэ ыллыахпыт. Оннук, онон оҕолор, быйыл эмиэ бэс ыйын маҥнайгы күнүгэр Ленин болуоссатыгар оҕо көмүскэлин күнүгэр бырааһынньыктааҕы концерппытын кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ону тэҥэ бу күн мультикпыт кыайыылаахтарын эҕэрдэлиэхпит. Онтон билигин оҕолор онус нүөмэрдээх Туллукчаана уйаан иитиллээччилэрэ Три поросенка диэн английскай фольклорун остуоруйатын туруоран ыыппыттар. Көрүн, сэргээн! Салайааччылара Алена Кимовна Корякина. Once upon a time, there were three little pigs. Hello, girls and boys. My name is Nif Nif. I am a nice little pig. Hello, girls and boys. My name's Nuf Nuf. I'm I'm little pig. Hello, boys and girls. My name is Naf Naf. I am a clever little pig. The three little pigs are sisters. They left home to go out into the wide, wide world. Before they left, mother said, My little pigs were on the big bad wolf. Build houses. We are happy little pigs, little pigs, little pigs. We are happy little pigs, little pigs, little pigs. Sisters, stop dancing. Let's build houses. Yes. Okay. The first little pig met a farmer with a load of straw. Hello, farmer. Hello, pig. Mr. Stokely. Thank you. Thank you. Goodbye. Goodbye. So the farmer gave her some straw to build a house, and the little pig did it. I have got a new straw house, new straw house, new straw house. I have got a new straw house, new straw house, new straw house. The second little pig met a woodman with a load of sticks. Hello, hello, pig. Give me some sticks, please. Take it. Thank you. Goodbye. So the woodman gave her some sticks to build a house, and the little pig did it. I have got new stick house, new stick house, new stick house. I have got new stick house. The third little pig met a builder with some bricks. Hello, builder. Hello, pig. Give me some bricks, please. Thank you. Thank you. Goodbye. So the builder gave her some bricks to build a house, and the little pig did it. I have got new brick house, new brick house, new brick house. I have got new brick house, new brick house, new brick house. Now in the woods lived a big bad wolf who liked nothing better than to eat little pigs. The hungry wolf saw the house made of straw. He came right up the house and knocked on the door. Little pig, little pig, let me come in. No, no, the wolf, I'm not letting in. When I huff, when I puff, and they blow your house down. And Wolf huffed, puffed, and blew the straw house. The poor little pig ran as fast as she could on her little fat legs. She ran to the Nuff Nuff's house. Help me! Wolf is coming! Nuff Nuff opened the door of the stick house to let her sister in. Soon the wolf reached the stick's house and knocked the door. Little pig, little pig, let me come in. No, big wolf, I not let you in. When I huff, when I puff, and I blow your house down. And Wolf huffed and he puffed and blew the stick house down. The two little pigs ran as fast as they could on their little fat legs. They ran to the Nuff Nuff's house. Nuff Nuff opened the door of the brick house to let his sisters in. Soon, the wolf reached the brick's house and knocked the door. Little pig, little pig, let me come in. No, bad wolf, I not let you in. When I huff, when I puff, and I blow your house down. And Wolf huffed and puffed and he huffed and puffed, but the brick house was strong and the wolf could not blow it down. So the big bad wolf was never seen in the woods again, and the three little pigs lived happily ever after. Наһаа үчүгэй история туруорбуттар дии. Манан биһикчээммит түмүктэнэр бириэмэтэ тиийэн кэллэ оҕолор. Суунан, соттон тараанан, утуйарга бары бэлэмнэниҥ. Мип-минньигэстик, сып-сымнаҕастык утуйан хаалын. Барыгытыгар аптаах, алыптаах түүллэри баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри.